Shalom. Sope sibanaken kebaktinta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la ngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adap-adapenndu, Bapa. I ja i bas pengarak-ngarakndu kegeluhen kami, enggo ipebadakndu kami erpagi-pagi ndai alu mejuah-juah, seh ka pe kami itaruhkenndu ku rumahndu si badia enda. Ate kami, Bapa, kentisik nari megiken sada bagin i bas pustakandu si badia nari. Kam si ngajari kami, gelah kai kari si ituriken kemahenndu pendeta kami, banci iangka kami, janah banci ka pe idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe ertoto kami kerna pendeta kami, pasu-pasundu persikapenna, gelah kebenaran firman Tuhan banci ndarat arah babahna. Bage pe peliturgi ras kerina si mbuat bagin i bas kebaktin enda, multimedia, bage pe song leader, organis, ipasu-pasundu kerina persikapenna, Bapa, gelah kebaktin kami enda pe banci erdalan alu mehuli. Benana nari seh ku pendungina kebaktin kami enda, ipasu-pasundu, janah kerina banci erdalan alu mehuli. I babo si kerina, Bapa, alemi Kam salah lepak kami, gelah metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ningen senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami sekali enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benana kebaktin nari, dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata nini Darliana Surbakti, orang tua nande Darliana, i bas wari Minggu tanggal 18 bulan 10 2020. Janah enggo ikuburken wari Senen i Naman. Ngapuli keluarga Darliana Surbakti ibahan raduken PJJ. Peduaken, enggo idilo Dibata senina turangta Nganjung beru Ginting, nande Teringani beru Ginting, terpuk 5, Jalan Luku 1, wari Sabtu nderbih nai, tanggal 24 bulan 10 2010. Acara NKP ibahan berngi enda jam 8 berngi, rumah duka Jalan Luku 1, depan Erni Catering. Si barenda momo, kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Sending, i ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus anak-anakNa, ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap ngembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e. muat bagin kita nerusken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek ialoken Jesus jadi Juru Selamat. Man banta perpulungen ipindoken kami tedis. Mari sura puji Tuhan, ende-kende ende meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersurak kita kerina. Ersadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Ernadi-nadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kita seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban. Sabap guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e me, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih tole puji-pujinta man Tuhan, alu radu ras kita rende. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa man banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e si ngerajai sekerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa man banta kerina segedang geluhta. Kinilangasupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa teneng sibenaken. I bas paksa teneng enggo dung, mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah, alu radu ras kita rende. Pedah Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa banta kuasa arah kesahNa guna mpegegehi pusuh peratenta. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu radu ras kita rende. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa, Yesus kap si mada persuruhen. Mari dage siberitaken, siberitaken kata Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidaken arah kata ras perbahanen. Jadi kesaksi man jelma si nterem. Ersinalsal gelah terang Tuhan i bas kita perpulungenNa. Sipersingeti kerina temanta, maka turah doni ukurna. Si peteguhi la iditeken, seh kerehen wari Tuhanta. Siberitaken kata Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidaken arah kata ras perbahanen. Jadi kesaksi man jelma si nterem. Gundari seh kita i bas ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Kitap Jeremia bindu 2 ayat 1 seh 3. Asa bancina sibuka pustakata. Kitap Jeremia, bindu 2 ayat 1 seh 3. Kata Dibata bagenda. Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam Kuempoi, ikut-ikutndu Aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, Aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenKu. Man kerina kalak si ernembeh ate bandu, Kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si tetap ncidahken kekelengenNdu man kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Erkiteken igejapken kami uga Kam enggo nemani peristirahaten kami, mulai i bas nderbih nari seh i bas erpagi-pagi ndube, enggo ipemedakkenNdu kami dem i bas kejuah-juahen. Janah pe Bapa, tek kami kuasa KesahNdu si Badia si enggo ngkuasai pusuh perukuren kami sekalak-sekalak. Seh maka enggo banci, Tuhan, ipesikap kami pusuh perukuren kami. Icingkangken kami nahe kami reh kami ku bas rumah pertotonNdu enda. Enda erkiteken ketedehen ate kami guna jumpa ras Kam. Reh kami, Bapa, ku bas rumah pertotonNdu enda. E maka erpengarapen kal kami man baNdu, gelah nandangi kami kerina anak-anakNdu si banci ersada pulung i bas rumah pertotonNdu enda. Bage pe nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu si ngikuti kebaktin i bas rumah masing-masing. KesahNdu si Badia tetap erdahin erkuasa, janah pe si mpeangkaken kerna kebenaren kataNdu, si kentisik nari idengkehken kami. Alu bage Bapa, reh ngasupna kami lako ngangkaisa, janah reh ngasupna pe kami lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka peatankenndu kami, Tuhan, petunggungndu kami, Bapa, alu perkuah ateNdu si mbelin. Endam pertoton ras pengarapen kami, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh ku bas ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh ku bas ayat 35. I jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi, gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Seh jenda saja. Mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Ya, perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas menaken khotbah enda ate kami nehken penungkunen man banta, janah arah penungkunen enda pe sada pengarapen tentu jadi dalan guna banci kita mengevaluasi dirinta masing-masing. Kai penungkunen e? Penungkunen e me si pertama, pernah nge kita erjengil? Pernah nge kita ersoal? Masalah erjengil ras ersoal enda terlepas lebe, apakah pribadi antar pribadi, ntah kita ras keluarganta, ntah kita ras kade-kadeta, ntah kita ras perpulungen. I bas sada sektorta, ntah i bas sada gerejanta. E jadi evaluasi man banta. E maka ngerana kerna erjengil tah pe ersoal enda ndai. Pernah nge kalak, artina pihak ketelu, si mpeturah persoalen ras perjengilen man banta? Sebalikna, pernah ka nge kehadirenta maba perjengilen ras persoalen man kalak si deban? I bas litna perjengilen ras persoalen e, terselesaiken kita nge? Ntah pernah ka harus lit kalak si deban guna ngerungguisa? Tentu arah kai si sehken kami enda, terlepas apai benar, apai salah, tapi sada iakap kami i jenda, engkai maka banci turah persoalen, engkai maka banci turah perjengilen, tentu sada alasen si mendasar, e me erkiteken perbedaan pendapat. Perbedaan pendapat. Masing-masing orang mempertahankan pendapatna si kin e iakapna sada kebenaran. Jadi adi enggo lit siakap pendapatta e si benar, e si payo, banci saja lanai kita ngasup lako ngidah pendapat kalak si deban. E maka i bas paksa enda, adi sigar-gari kal kerna erjengil, adi sigar-gari kerna ersoal ning kami ndai, maka lit deba banci kita menyelesaikansa sendiri. Tapi lit deba enggo membutuhkan pihak ketelu guna banci ngelayasisa. Guna banci ngerungguisa, engkai? Sebab adi lit kalak erjengil, lit kalak ersoal, adi la idarami solusina, adi la idarami jalan keluarna, banci kedungenna mpeturah perpecahen, ntah pe mpeturah tembok pemisah. E maka, sadar kita ntah lang, adi pernah kita erjengil, pernah kita ersoal, tapi langa terdungi, langa terselesaiken, gampang kal banci ka muncul mulihken, banci ka turah mulihken, si inget ka si ndekah, si langa terselesaiken ndai. Perpulungen si ikelengi Tuhan, engkai maka enda ibahan kami i bas mbenai Kata Dibata i bas Minggu Sending enda? Adi sigar-gari Kata Dibata si jadi bahan khotbahta, kepeken latar belakang bahan khotbahta enda lit turah perjengilen, lit turah persoalen i tengah-tengah ngawan ni perpulungen si lit i Antiokia. Kai perjengilen e? Kai persoalen e? Tentu enda la banci lang, harus ka nge enda sigar-gari maka kenca nusur Kesah Si Badia mahan bana pertambahen kalak Kristen luar biasa. Pertambahen kalak si tek nandangi Dibata bahwasana keselamaten i bas Yesus Kristus e bertambah luar biasa. Jadi kalak si tek man Yesus la terjeng kalak si latar belakangna kalak Jahudi, tapi termasuk pe latar belakangna non-Jahudi. I bas perkembangenna, lit kepeken kalak si latar belakang Jahudi, ia tek man Yesus, keselamaten i bas Yesus, tapi tetap kegeluhenna e i teruh Undang-undang Taurat. Labo banci kalak terkelin, labo banci kalak ndatken keselamaten adi la kin ia isunat. E tetap lit i bas pemikirenna. Enggo tek ia man Yesus bahwasana manusia e banci selamatken labo ban gegehna, labo ban usaha manusia, tapi erkiteken perkuah ate Dibata, sola gratia. Tapi enggo pe pengangkan si bage ipeseh, tapi tetap denga ikuasai alu pengangkan si ndekah. Jadi enda me si erbahanca maka reh piga-piga kalak i bas daerah Judea nari, reh ia ku Antiokia. Latar belakang kekristenen i Antiokia secara umum ia non-Jahudi. Hukum Taurat, sunat, kai ningen e situhuna, labo iangkaina kal. Tapi reh kalak Kristen si latar belakang Jahudi ndai, ipesehna pengajaren si bage. Labo banci kam terkelin adi la kin kam isunat. I Antiokia, i je Paulus ras Barnabas. Si tuhu-tuhu perjumpanna ras Yesus i Damsik pe enda maba perubahen, memutarbalikken pengangkanna si sedekah enda labo atas usaha manusia kita banci selamat, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. E maka Paulus ras Barnabas i jenda alu terang-terangen ilawanna pengajaren si isehken man kalak Kristen si latar belakang non-Jahudi ndai. Labo ban sunat, labo ban lit aturen-aturen si deban. E maka banci kataken perbedaan pendapat, perbedaan pengangkan enda si erbahanca turah perjengilen. Kalak Kristen si non-Jahudi ndai enggo bingung, "Kuga kin e?" E maka, kai si ipeseh Rasul Paulus, iluruskenna pengangkan si ngatakenca maka kalak Kristen e banci ndatken keselamaten keterkelinen arah sunat, kedungenna turah perjengilen si mesangat. La terdungi i bas paksa si e. E maka kai solusi si ibahan? Idarami solusi, e maka ota berkat ku Jerusalem. Engkai maka i Jerusalem? Sebab i je me pusat keagamaan, ras i je me tading rasul-rasul, termasuk pe ras pertua-pertua, Rasul Petrus, Rasul Jakup, ras si debanna kerina, berkat me kerina ku Jerusalem. Ituriken kerna persoalen enda. Kepeken, adi lit kalak ersoal, lit kalak ersoal, si kin sura-suranta guna banci min iselesaiken, tidak selamanya kalak si mbereken masuken usul e banci erbahanca erlayas persoalen ndai. Lit kang si memperuncing masalah. Sebab i bas paksa lit persadan ndai si enggo banci kataken i Jerusalem e, lit ka i je kalak Parisi si enggo tek. Tetap ka ia bertahan. Payo kin kata kalak si mpeseh ajaren enda ndai? Maka kalak banci terkelin, kalak banci ndatken keselamaten, memang harus isunat lebe. Jadi labo ka maka menyelesaikan masalah, memperuncing masalah pe lit ka. E maka lit kita ersoal, lit kita ersoal, lit deba si mpegara masalah e, e ula ateta mamang, kepeken nai-nai nari biak si bagenda lit. E maka adi seterusna i jenda, kepe la terdungi, adi ercakap-cakap saja, e maka kedungenna ibaba ku persidangen. Lit tahap berikutna ersidang. I bas persidangen e me Rasul Petrus ngerana ras menegasken bahwasana labo man kalak Jahudi ngenca, tapi man kerina kalak la erndobahen. Engkai maka Rasul Petrus alu pang ngerana bagenda? Sebab latar belakang Petrus pe bage kang situhuna, ia pe lit sada penganggapen, lit sada pengangkan i bas ia, mungkin banci sinen i bas pasal-pasal sebelumna, Rasul Petrus pe ngangkai maka keselamatan hanya untuk orang Jahudi. E maka i bas nipina lit nusur i bas langit nari, arah nipina nusur i bas langit nari, maka lit pangan i je, si banci pantangken, si banci ipan, si la banci pan bage kira-kira. E maka enda me la banci pan Tuhan nina, banci. Ise ngatakensa la banci? Adi aku ngatakensa banci, uga maka kam ngatakensa la banci? Enda me si erbahanca maka kedungenna reh Kornelius me sinen, adi sinen si sebelumna. Mungkin lit kita si ngangkai, mungkin lit si lang, tapi ate kami jenda ngatakensa, terbuka pengangkan Petrus ras pengalamanna e me si iturikenna i bas persidangen e, maka situhuna Keselamaten keterkelinen e, enda erkiteken perkuah ate Dibata ras berlaku universal, labo man orang-orang tertentu ngenca, labo nandangi kalak-kalak tertentu ngenca, tapi berlaku secara umum. Ras ani siterusken pe, Rasul Jakup pe menegasken ka. Maka ula kal kita si membatasi peraturen-peraturen si erbahanca keselamaten e la seh nandangi kalak si deban. E maka kedungenna ibahan me sada keputusen alu itulisken sada surat. Ras keputusen persidangen e, enda ibaba Silas. Ibaba Silas ras Judas mulihi ku Antiokia, raduken ras Barnabas bage pe ras Paulus ndai. E maka seh ia i Antiokia, ibacaken, iogeken me surat ndai. Mungkin adi kari i rumah banci si oge, maka isi surat ntah pe keputusen persidangen e mulai kari ayat 23. Enda mungkin kari banci jadi tugasta seh kari rumah, pengarapen kami ula kari minter tutup pustakata enda, tapi seh kari rumah minter ogendu mulai ayat 23. Arah ia isehken surat man si labo kalak Jahudi, isina bagenda, enda kari tugasndu. Jadi arah isi surat e ertina keputusen i bas persidangen ndai, erbahanca meriah kal ukur perpulungen ndai. Tetap ukurna. Ras adi sinen i jenda, maka Silas bage pe ras Judas iberitakenna ka, ipetetapna ukur perpulungen, ras kedungenna Barnabas bage pe ras Paulus, bage pe ras jelma si nterem, si enggo tetap ukurna ndai, si enggo meriah ukurna ndai, terus ngajar bage pe erberita kerna keselamaten i bas Yesus Kristus e. Erberita, ngajar keselamaten i bas Yesus Kristus e. Jadi adi sigargari ku bas invokasionta ndai, tapi nina Yesus man bana, maka Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh. Harus kupeseh. Jadi, kai si isehken Yesus Kristus, enda itindaklanjuti murid-muridNa, rasul-rasul si 12 rasul, bage pe ras nabi-nabi, bage pe ras ajar-ajarNa. Janah enda kam si iterusken Silas, Judas, Barnabas, bage pe adi sida i jenda ras Paulus ndai. Bage pe ras terusna ka, i jenda e me kai jelma si nterem ndai. Ras i bas paksa genduari enda, estafet i bas ngajar bage pe ras mberitaken Berita Si Meriah e, e me man banta kerina. Jadi ngajar ras erberita si meriah ningen e, la terjeng dahin serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, lang. Tapi ngajar ras mberitaken Berita Si Meriah, mberitaken Kata Tuhan ningen e, enda dahinta ras-ras kerina, bermarturia, e me tugas tanggung jawabta bersama. Sebab kita meneruskensa estafet e gundari enda i bas tanta. E maka guna banci erberita, guna banci kita ngajar, la banci lang kita leben enggo nggeluh i bas pengajarenta ndai. Kita leben enggo nggeluh i bas kai si iberitaken kita e. Keselamaten i bas Yesus Kristus ninta e, kita leben enggo nggeluh i je, enggo sidat nanamna, enggo sigejapken uga belinna keleng ate Tuhan e man banta, gelah kai, gelah kai si sehken kita e, kai si ajarken kita e, la sia-sia, la berlalu bage saja, tapi Kesah Si Badia si mpeturahsa i bas kalak si deban. Sebab kalak si deban naksiken kita, kita enggo nggeluh i bas kata e. E maka mbelin kal pengarapen Dibata adi sinen i bas ogenta ndai nandangi kalak Israel si tuhuna. Kam enggo Kupilih, kam enggo Kuserapken, kam enggo Kutumpak-tumpak sedekah enda, kam enggo Kujadiken ndeharangKu, hubungan yang dekat i jenda ianalogiken, iumpamaken. Dibata e, e penganten dilaki, bangsa Israel e, e penganten si diberu. Hubungen suami istri, kai kin akapndu hubungen si lebih asangken hubungen suami istri? Tidak ada. Kam enggo Kupilih, Kujadiken, labo si tuhuna ban lit alasen i bas kam, tapi Aku si milih kam. Aku si nerapken kam, Aku si ndilo kam, Kutemani kam, Kusampati kam sedekah enda. Uga makana bage perbahanenndu, lanai kam setia man bangKu. Adi lit kapndu gundari enda pasangenta lanai setia man banta, uga si tuhuna cedana pusuhta. Bage kam enda Dibata nandangi bangsa Israel si ipesehna arah Nabi Jeremia. Jadi si tuhuna i bas kam jadi pasangenku nina Dibata man bangsa Israel, genduari kita me pasangenna, aku ras kam, e me penganten si diberu ndai kita kerina. La ban gegehta, la ban kengasupenta, labo ban litna i bas kita, iserapkenna kita, ipilihna kita, ijadikenna kita jadi pengantenna. Alu sada sura-sura, gelah kai si enggo inanamindu e, kai si enggo gejapndu, kai si enggo datkenndu e, beritakenndu, pesehndu, ajarkenndu man kalak si deban. Gelah kai? Gelah kalak si deban pe si tuhuna banci ka kedungenna ia jadi penganten-penganten si diberu nandangi Dibata i bas ia iposisiken sebagai penganten dilaki. Jadi lit tanggung jawabta i bas paksa genduari enda. Jadi alu bage, sesuai ras temanta ndai, ngajar dingen meritaken kata Tuhan, Minggu Sending. Enda dalam rangka Minggu Sending, enda pe iingetken man banta, uga sending, sending Belanda. Tadingkenna keluargana, tadingkenna kutana. Engkai kin maka kapndu reh ia ku kalak Karo lah ning kami lebe? Kai kin dat saja kapndu nanamna kal? Secara finansial, secara emosional, ise kin kita? Tapi tek kita Dibata si enggo mengutus para sending Belanda, reh ia petandakenna kerna Dibata e man banta, seh bagi si genduari enda kita banci bagenda. Ertina kai? La banci ngadi, harus siterusken. Harus sibagiken, harus tindak lanjuti, ula kal ngadi i bas kita, sebab bas ngadi i bas kita e secara tidak langsung berarti Berita Si Meriah e kita memutuskensa. Adi kita enggo memutuskensa, berarti lanai sicidahken kesetianta ndai. Adi kalak lanai setia, adi sinen kari i bas Jeremia enda seterusna, maka lit sangsina. Sangsi e ibereken labo erkiteken lanai keleng ate Tuhan ndai nandangi kita, tapi erkiteken kita la ndalanken tanggung jawabta. E maka, i bas paksa enda, uga dage caranta ngajar, uga dage caranta i bas meritaken kata Tuhan, sekali nari ipertegas kami man banta. Kita leben harus nggeluh i bas pengajaren e. Kita leben harus nggeluh ras nggejapken uga nanamna kin keselamaten i bas Yesus Kristus si ibereken Dibata man banta alu percuma si tuhuna. E maka, memang i bas kami sermon, mungkin sitik enda sahken kami, reh nina pendetanta, i kilometer 8 lit KTB. E maka kerjasama bidang marturia bage pe ras pendeta, lit KTB, mungkin orang tertentu KIJ si menanganisa, bage pe ras ka kelompok-kelompok tertentu, i bas waktu si deban, i bas lain waktu, e maka pendeta ka ikut i je, mungkin melengkapi, gelah kerina banci lebih mehuli. Adi arah kai si isehken pendeta, lit kudat sada kelemahenta kita khususna sebagai warga GBKP nina. Kai pendeta, ning kami, kepeken arah kai si ilakuken kilometer 8, maka kepeken ngawan ni perpulungenta enda minim denga kal pengangkanna kerna Kata Dibata. Minim denga kal, artina minat bacanta, minat ketedehen ateta guna ngorati kerna Kata Dibata, enda banci kataken rendah denga kal, sentabi mungkin kita si pulung enda la bage. Ban erkiteken kurang denga kal pengangkanta kerna Kata Dibata, e maka ersaksi, erberita, ngajar ningen e metahat denga nge erdalan. Pengarapen kami kita si begiken Kata Dibata i bas paksa enda, enda tanggung jawabta. Jadi si tuhuna la beli alasan man banta, aku la kueteh. Sebab kerina kalak adi nggit, adi nggit, la lit si la beluh. Sebab kai? Aku si mpengasup kam, nina Tuhan. Aku si ngelengkapi kam, nina Tuhan. E maka jadi persoalen, ngasup nge aku Tuhan guna ngajar. Ngasup nge aku Tuhan guna erberita, kai nina Tuhan. Ngasupna aku alu kuasa Kesah Si Badia e, aku si mpengasup kam. Tapi penungkunen, nggit nge aku, Tuhan. Kininggiten e, kemauan itu adalah kunci utama bagi kita. La aku nggit, Tuhan, nindu, e kai nari akapndu nina Tuhan ndai? E kamlah nakku si pegejap-gejapkensa nina me bage nari. Tapi bas paksa enda, mari genduari enda sigejapken, sisadari, kita ipilih Tuhan. IjadikenNa kita enda jadi penganten-penganten si diberu kerina. La ban beluhta, la ban jagota, la lit alasan kai pe bas kita, ipetunggungNa kita. Bujur Tuhan, perkuah ateNdu e si mpetunggungken aku banci bagi si genduari enda. E maka alu bage, adi ngajar ras erberita, adi setempa menurut kita langa lit modalta untuk ngajar ras erberita, mari, ada hubungan pribadi kita dengan Tuhan, Tuhan si mpengasup kita. Tuhan si mpengasup kam, Tuhan si mpengasup aku, Tuhan si mpengasup kita kerina. Alu bage, ersaksi erberita kata Dibata la pernah ngadi, tapi semakin dibabat, semakin merambat. La ban buena, la ban ku ja ras si debanna kita ndarat ku jah ku jenda. Mari kita mulai dari keluarga kita masing-masing. Kita mulai dari diri kita, kita mulai i bas sekelewetta. Tek kita Tuhan si masu-masu, kerina lit ulih si mehuli. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, Kam ngerana ersinget man kami bas paksa enda. KataNdu enggo dengkehken kami. I bas Minggu Sending enda iarapkenNdu kami guna banci ngajar, guna banci meritaken Kata Tuhan. Tergejap nge man kami Bapa, banci saja lit alasen i bas kami, kami labo denga beluh, kami labo ngasup. Tapi bas paksa lit sura-sura kami, lit keinginan ras niat kami, tek kami alu kuasa KesahNdu si Badia Kam si mpengasup kami. Aminna pe i bas kami erberita ras ngajar e, banci saja melala ka nge kalak si nulaksa. Banci saja melala ka nge kalak si berusaha ka guna ndabuhken kami, guna ngelawan, guna menentang kai si isehken kami, si tempa-tempa pendapatna e, e sada kebenaran mutlak. Tapi la erbahanca kami mundur, la erbahanca kami menyerah, tapi kami tetap setia i bas ndalanken tugas tanggung jawab, e me erberita kerna keselamaten i bas Yesus Kristus. Pasu-pasu kami, Tuhan. Jadiken kami gelah kehadiren kami i ja pe banci ngelayasi. Labo erbahanca terjadi perpecahen, labo erbahanca terjadi perjengilen. Tapi i ja lit perjengilen e, i je kami hadir guna mereken penjelasen erbahanca erlayas mehuli kerina. Metedeh kal kami, Bapa. E maka arah kataNdu si dengkehken kami, pengasup kami, guna banci ka kami ipakekenNdu jadi estafet i bas mpeseh kataNdu nandangi kerina kalak. Tentuna ibenai kami i bas jabu kami, ibenai kami i bas diri kami, ibenai kami pe i bas sekelewet kami i ja kami tading. Alu bage tek kami, maka kai si isura-surakenndu arah kami, enda pe banci tersehi alu mehuli. Enda pengarapen kami, Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus. So keliamen tergelar. Ipakuken kayu bersih. Mate. Nusur. Si berkuasa. Jenda reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita i bas nakan persembahen pengataken bujurta, turang ras senina i bas Yesus Kristus. Mari sisehken persembahenta si mehulina si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan, sebab la mehuli, Ia mehuli ras melias man banta. Kata Dibata si jadi i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh ku bas ayat 24. O senina-seninangku, nget perkuah ate Dibata si mbelin sisehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Mari ertoto kita kerna persembahen bage pe ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, maka kerina si lit i bas kami enda bekas pasu-pasuNdu, janah sada bagin pasu-pasuNdu enda iulihken kami arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, janah i je pe terpuji Kam. Man kami kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda, subuk kami si ikut muat bagin i bas rumah pertotonNdu, bage pe kami anak-anakNdu si genduari ngelaksanaken ibadah i bas rumah kami masing-masing. Tek kami, Bapa, maka i bas kerina si isehken kami enda, enda sebagai buah kiniteken kami. Maka pasu-pasuNdu kami tetap, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami lako mere si lebih mehuli asangken si genduari enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu nandangi kerina anak-anakNdu, kerina kemahenNdu si enggo banci ikut muat bagin i bas kebaktin i bas erpagi-pagi enda. Tuhan, si masu-masu kami kerinana, gelah i bas wari-wari si reh enda pe Tuhan, reh ngasupna ka kami guna ncidahken pelayanen kami, janah i je pe tetap terpuji Kam. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu Tuhan, nandangi kerina serayanNdu, bage pe ras ngawan ni perpulungenNdu, si enggo banci radu ras kami guna ngelaksanaken kebaktin Minggu i bas wari Minggu sendah enda. Kami si i bas rumah pertotonNdu bage pe si i rumah kami masing-masing kerina. Kami sebagai serayanNdu, pertua, diaken, bage pe ras emeritus ikut ras pendeta, bage pe ras pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe ras pengurus kategorial i bas tingkat runggun, bage pe i bas tingkat sektor, bage pe ras ngawan ni perpulungen Tuhan kerina. Kami sebagai bapa, kami sebagai nande, sebagai orang tua, bage pe sebagai anak-anak kerinana. Tuhan, tangkas man baNdu, Bapa. I bas situasi pandemi Covid i bas paksa enda, aminna pe kami enggo nggeluh i bas adaptasi kebiasaan baru, tapi melala denga kal perubahen-perubahen si harus idalanken kami i bas kondisi si bagenda rupana, Tuhan, melala kal si berdampak ku bas kegeluhen kami, subuk i bas ekonomi kami, bage pe i bas bidang sosial, i bas bidang si debanna pe kerina, Bapa. Tapi ajari pengasup kami gelah ula kal situasi enda erbahansa surut kiniteken kami, erbahansa ndauh sirang kami ras Tuhan, tapi jadikenlah enda pe kerina jadi sada kesempaten, jadi sada peluang uga kami lebih mengandalken Tuhan. Sabap i bas kami mengandalken Kam, enda pe salah sada upaya guna banci menaikkan imun tubuh kami. Sebab gejapken kami i bas si la bagi ukur kami e pe, la kami ikuasai si la bagi ukur kami, tapi tetap igejapken kami maka Tuhan i bas paksana pasti erbahan si mehulina man kami. E maka iberekenNdu tetap kesehaten, kejuah-juahen man kami kerinana, gelah dahin tanggung jawab subuk i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep warina, enda pe kerina Tuhan tetap banci idalanken kami alu mehuli. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, kerna anak-anakNdu kerina i bas ndahiken dahinna sekalak-sekalak, subuk si pegawai, subuk si pengusaha, subuk si perbinaga, bage pe si ku juma, ntah kai pe dahin si idahiken kami i bas paksa enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerinana. Tek kami, Bapa, maka si jadi dahin kami enda idahiken kami, selebihna Tuhan si erdahin. Tek kami, maka dahin si idahiken kami Kam si masu-masu, janah arah e idatken kami ulih, ngasup ka kami alu pentar mpergunakensa guna ncukupken kebutuhen kami, bage pe i bas nehken sura-sura, bage pe dahin-dahin si deban i tengah-tengah jabu keluarga, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, dikune lit anak-anakNdu ngawan ni perpulungenNdu secara khusus, runggun GBKP kilometer 8 enda, si iperhadapken genduari i bas perbeben si mberat. Aminna pe la isingetken kami sada persada, ajari Tuhan, pengasup Bapa, gelah ula kal ia kote, ula kal ia celus, tapi tetap ingetna Kam ulu pengarapenna, si erbahansa ia bangkit dari keterpurukenna, ras igejapkenna Bapa, maka adi Tuhan ras ia, ia ras Tuhan, maka ngasup ia guna ndalani ngelewati kerina perbeben e, tampil ia sebagai pemenang, janah kai si idatkenna, si igejapkenna, si nanamina, banci isaksikenna pe i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, nandangi anak-anakNdu si enggo nehken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujurna. Ipasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, gelah alu pemasu-masun Tuhan, buah kinitekenna tetap banci sehkenna janah ipakeken kerinana guna kiniulin perdalanen gerejaNdu. Ertoto pe kami man baNdu kerna kerina kegiatan-kegiatan gereja si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda. Subuk i bas kebaktin Minggu, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas kategorial kerinana. Aminna pe la banci kami langsung bertatap muka, tapi melala cara upaya secara virtual si ilakoken kami. Enda pe Tuhan dage si masu-masusa, gelah kegiatan-kegiatan enda pe banci erdalan alu mehuli. I bas paksa enda pe Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi perpulungen Tuhan, si bas paksa enda iberekenNdu pertambahen umur, ntah pe pertambahen umur perjabunna. Gejapken kami kerina enda labo bekas kebeluhen kengasupen kami, tapi kerina bekas pasu-pasu Tuhan. E maka berekenNdu kesehaten, iberekenNdu kejuah-juahen, berekenNdu pe pemeteh kepentaren, gelah reh ngasupna ia lako makeken ras mbeligai wari-wari si ibereken Tuhan man bana alu dem keleng ate. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kegiatan-kegiatan si debanna si bakal ilaksanaken i tengah-tengah runggun enda. E me kerna rencana lako pemasu-masun, bage pe i bas nehken kata pengapul, bage pe ras si debanna kerina. Enda pe Tuhan dage si tetap ikut muat bagin, gelah kerina kai si enggo irencanaken enda, enda pe banci erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami man baNdu kerna pemerintahen bangsa ras negara kami, tetap Tuhan si mbereken hikmat kebijaksanaan, gelah yang terbaik banci iupayakenna i bas situasi bagi si genduari enda. Bage pe gereja kami, gereja GBKP, mulai i bas tingkat moderamen, klasis, runggun bage pe ras ngawan ni perpulungen Tuhan kerina, Kam si masu-masusa Bapa, gelah i bas paksa si genduari enda pe, kerna kerina dahin-dahin si enggo endesken, enda pe kerina banci dalanken kami alu mehuli. Kenca ujungi kami kebaktin kami pe Tuhan, maka kentisik nari mulih ka kami ku bas ingan kami sekalak-sekalak. Bas sisa wari enda, melala dahin si ate kami dalanken kami, enda pe Tuhan dage si masu-masusa. Enda me pengarapen kami ras pertoton kami, endesken kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Asa bancina, mari ras kita kera tedis. Perpadanen guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanta manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibatanta? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta, alu ras kita rende. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak. Ola min kami ba Kam bas percuban, tapi olangi kami dulu si ilatna. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangen Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari, dage si pebulat ukurta sekali nari, ras kita ertoto. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan. Ajari kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah banci kami erbuah bagi ni si sura-suraken Tuhan kempak kami. Bapa, ertoto kami kerna kemahenNdu pendeta kami, si enggo mbereken kataNdu man kami. Pasu-pasuNdu ia i bas kerina pelayanenna. Pasu-pasu kerina ras ia ras keluargana kerina, gelah ia pe ndalani kegeluhenna malem atena i bas perkuah ate Tuhan saja. Bage pe kami kerina anak-anak Tuhan si mbuat bagin i bas dahin kebaktin wari si sendah. Kam si masu-masu kami kerina, gelah kerina pelayanan kami si nilakoken kami wari si sendah, sentudu ras peraten Tuhan saja. Bapa si ni Surga, kentisik nari sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda nari. Kam si masu-masu kami, maka seh kami i rumah kami sekalak-sekalak dem alu mejuah-juah. I babo si e kerina, alemi Kam salah lepak kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, man banta perpulungen, selamat wari Minggu man banta kerina. Tetap jaga protokol kesehatan. Bage ka pe man ngawan perpulungen si live streaming i rumah, selamat wari Minggu man bandu kerina. Tuhan si masu-masu. Bujur.